ខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមធ្វើការលំអរកាយវាចានិងចិត្តសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាការផ្សាយផ្ទាល់អំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺជារដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានកើតចេញពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីស 90%នេះទោះបីជាការត្រឹមត្រូវឬក៏មិនត្រឹមត្រូវក៏ដោយពួកយើងមានតួនាទីនៅក្នុងការជួយចូលរួមទទួលខុសត្រូវថែរក្សានិងការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញបើកើតមិនត្រូវចុះយើងបានចូលរួមជាចំណែកនៅក្នុងការឆ្វេងយល់របស់ដែលមិនត្រូវនឹងប៉ុន្តែយើងឆ្វេងយល់ទាំងរូបមន្តនៃការបង្កើតរដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយឬនៅ កន្លែងត្រូវកន្លែងមេត្រាដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មជាបច្ចុប្បន្នភាពល្អល្អទៅហើយតើយើងបានចេះនៅមេត្រាទាំងអស់នឹងហើយចូលរួមការពារចូលរួមថែរក្សាហើយឬនៅដូច្នេះហើយការបង្កើតជាវេទិកាថ្ងៃត្រង់ 12 កន្លះ1 កន្លះនេះគឺពួកយើងរិះរោគវិធីសាស្ត្រក្នុងការឆ្វេងយល់អំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះដើម្បីឲ្យពួកយើងអាចប្រាប់ខ្លួនឯងថា ពួកយើងនឹងចូលរួមធ្វើអ្វីបានអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្ងៃនេះពួកយើងនឹងធ្វើការជជែកបន្តនៅក្នុងជំពូកទី10អំពីរាជរដ្ឋាភិបាលគឺជាស្ថាប័ននីតិប្រតិបត្តិនៅក្នុងជំពូកទី10អំពីរាជរដ្ឋាភិបាលនេះពួកយើងបានបញ្ជាក់ហើយអំពីមេត្រា 122កាលពីម្សិលមិញថ្ងៃនេះនឹងបន្តចូលទៅដល់មេត្រា 123ថែមទៀតម្សិលមិញក៏បានបញ្ជាក់ខ្លះហើយដែរអំពីមេត្រា 123សូមបញ្ជាក់មេត្រា 123មេត្រា 123សត្វតែជារបៀបនៃការធ្វើការងាររបស់រាជរដ្ឋាភិបាលយើងហៅភាសាមួយទៀតថាវិជ្ជាជីវៈរបស់រាជរដ្ឋាភិបាល ពួកខ្ញុំនឹងធ្វើការបន្តបញ្ជាក់មួយទៀតថ្ងៃនេះនៅរហូតដល់មេត្រា 124ថ្មីសិតតែជាក្រមសិលធម៌និងវិជ្ជាជីវៈរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលសូមបញ្ជាក់ថានៅក្នុងមេត្រា 123នេះគឺស្ថិតនៅក្នុងជំពូកទី10អំពីរាជរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងបងប្អូនជនរួមភាសាមានសំណួរអ្វីចង់ចូលរួមអាច សរសេរជាខមមិននៅទីនេះអាចផ្ញើជាសំឡេងអាចទំនាក់ទំនងតាមទូរស័ព្ទដៃមកបានដែរ0983 23 10 91ខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀត 0983 23 10 91 0853 23 10 91អាចចូលរួមបានតាមទូរស័ព្ទដៃ ផ្នែកជាធ្វើជាសំណួរឬក៏ចូលរួមជាមតិយោបល់នានាអញ្ចឹងអាចបញ្ជាក់បន្តិចសិនចុះថ្ងៃនេះនឹងមានជំរៀងជូនបងប្អូនជនរួមភាសាមួយបទដែរនោះជនរួមភាសាតើរាជរដ្ឋាភិបាលជាម្ចាស់ប្រទេសឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ប្រទេស តើរាជរដ្ឋាភិបាលជារបស់នរណារាជរដ្ឋាភិបាលគឺមានមន្ត្រីភូមិមន្ត្រីឃុំមន្ត្រីស្រុកមន្ត្រីខេត្តមន្ត្រីចំណុះឲ្យក្រសួងនានាក្រោមទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីក្រោមការដឹកនាំរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលមានសមាជិកជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋលេខាធិការ តើមន្ត្រីភូមិរហូតដល់នាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលជាហៅថារាជរដ្ឋាភិបាលឬក៏ហៅថានីតិប្រតិបត្តិនេះអត់សួររឿងរដ្ឋាភិបាលទេពួកយើងទៅនិយាយគ្នាហើយហើយក៏មិនទាន់សួររឿងតឡាការដែរទុកតែជែកពេលក្រោយបងពេចសុកនេះតើរាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានមន្ត្រីភូមិរហូតដល់នាយករដ្ឋមន្ត្រីជាម្ចាស់ប្រទេសឬប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ប្រទេស បងវត្តឈូបើចម្លើយឆ្លើយថាប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ប្រទេសតើប្រជាពលរដ្ឋរងចាំនាយករដ្ឋមន្ត្រីធ្វើល្អដាក់ប្រទេសឬក៏ពលរដ្ឋត្រូវធ្វើអំពើល្អដាក់ប្រទេសបងពេចសុកនេះ
bà chấm lái chạy tha bộ luật chiêm mà cha prati tàu dương chiệp bộ luật ở rong chăm luộc một trái phum luộc một trái khum sọc khay một tí rồi xuống vừa lọ đặt tật đầy khăm mày vừa lọ đặt này vô bài chiệt khăm mày vừa lọ đặt prapi ni tụm liêm tụm loa so sa phía giá khăm mày rư dương chiệp prati bộ luật trâu vừa lọ đặt prati ni bớt luộc bằng ôn chẳng lái để chạy tha bộ luật chiêm mà cha bà dương thá, bà chia bố rát chia mà chá, tao dương chia bà chia bố rát. Trời thua chia mà chá, rưu cà dương rong chăm. Lúc bọn đất nhạc prách màu bị thàn xua, bà rong một lúc, nà bóng mọ phá nịt, bóng sọc chạy. Thế rưu một trái thua là ó đã chết cả cái thua được cho. Rưu mê đặc nông một trái cái thua là ó cái thua được cho. Bọn đây dương chia mà chá, bà tế tao dương thua là ó đã bà tế ọt. ប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ប្រទេសបងចន្ទធៀងបើថាប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ប្រទេសតើយើងរងចាំលោកហ៊ុនសែនធ្វើល្អដាក់ប្រទេសយើងរងចាំលោកសុកអេសានយើងរងចាំលោកសខេនលោកទៀបាញ់លោកប្រសខុនលោកណាក៏ដោយជាមន្ត្រីកម្ពុជាប្រជាធ្វើអំពើល្អដាក់ប្រទេសយើងរងចាំមន្ត្រីភូមិមន្ត្រីឃុំមន្ត្រីស្រុកខេត្តមន្ត្រីក្រសួងទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីបងប្អូនឆាវោបងវ៉ាត់ឈូ គឺយើងត្រូវធ្វើជាពលរដ្ឋសកម្មយើងត្រូវតែធ្វើល្អដាក់ប្រទេសតោះឥឡូវបើជនរួមភាសាយល់ស្របអញ្ចឹងមិនខ្ញុំជាអ្នកថាទេយើងទាំងអស់គ្នាយល់អញ្ចឹងខ្ញុំនៅសោភាជនរួមភាសាយល់ថាប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ប្រទេសប្រជាពលរដ្ឋត្រូវធ្វើល្អដាក់ប្រទេសលពូយ៉ាងសារីខ្ញុំមានសំណួរ3ជូនបងប្អូនជួយពិចារណា นี่บ่าวชนรวมภาษาโยลถ่ายยืนเจ็บปวดเจ็บมาจากประเทศนะเตียงขมายกัมพูชีกล่าวเตียงขมายเลือเตียงชนเจ็ดดาวเพียแต่จาราไอ้โอ้ยเครื่องตุ่มปูนผู้นงโจกกระเจาะกะแวดเปรือเสียงกุยซุยปัวชนเจ็ดดาวเพียแต่ตัดตีเตียนหนึ่งชนเจ็ดเพียแต่แต่งจามแต่งยวนแต่งจันแต่งเสียมแต่เก้าในสกมายแต่มีนกำนัดจีโดนจิตาในจมูกยื่นในยีภาษาขมายสลับขมายบ้าน ទាំងជាពលករចំណាក់ស្រុកទូទាំងសកលលោករួមជាមួយនឹងជាអតីតជនភៀសខ្លួនបច្ចុប្បន្ននៅប្រទេសទី3មានកូនមានចៅនៅប្រទេសទី3បងនីយូនោះចំណាក់ខ្ញុំអានឈ្មោះទៅឯងពូឈ្មោះសរសេរអត់ជាប់គ្នាបើយល់ថាយើងទាំងអស់គ្នាជាម្ចាស់ប្អូនសីហាសវណ្ណភូមិ សភីចាស់មីនបងសភីចាស់មីនប្រដេចគុណកម្ពុជាក្រោមព្រះអង្គយ៉ងយ៉ងមនុស្សនិមន្តមកព្រះអង្គយ៉ាញ់ផលាសំណួរទី1តើជនរួមភាសាបានសិក្សាជ្រាវជ្រាវអំពីក្រមសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈ ច្បាប់ដែលមន្ត្រីភូមិមន្ត្រីឃុំមន្ត្រីស្រុកមន្ត្រីខេត្តមន្ត្រីមន្ត្រីក្រសួងទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីនាយករដ្ឋមន្ត្រីកំពុងគោរពកំពុងអនុវត្តកំពុងប្រតិបត្តិសពថ្ងៃនេះដែរទេបើអ្នកអាងថាអ្នកគឺជាម្ចាស់ប្រទេសចង់ធ្វើល្អដាក់ជាតិធ្វើល្អដាក់ប្រទេសតើជនរួមភាសាមានបានរៀនរដ្ឋធម្មនុញ្ញតែលោកហ៊ុនសែនតែងតែអះអាងថាគាត់ធ្វើតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញរហូត ដែលគណៈរដ្ឋមន្ត្រីមានរដ្ឋមន្ត្រីទាំង33សុខក្រសួងដែលចង្បៃខេត្តទាំង28ប្រាំខេត្តក្រុងដែលមន្ត្រីមន្ទីរក្រសួងទាំងមន្ត្រីភូមិរហូតដល់យុវរដ្ឋតែអាងថាខ្លួនគឺធ្វើតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញច្បាប់កម្ពុជារបស់ជាតិបើយើងពិតជាចង់ធ្វើល្អដាក់ប្រទេសយើងចង់ធ្វើជាម្ចាស់ប្រទេសធ្វើល្អដាក់ជាតិតើជនរួមភាសាបានរៀនច្បាប់កម្ពុជាដ៏មានសារៈសំខាន់នេះ ដែលមន្ត្រីតែអាងថាខ្លួនគឺជាអ្នកអនុវត្តតាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីខ្លួនតែអ្នកអនុវត្តតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្លួនតែអ្នកអនុវត្តតាមក្រមរដ្ឋប្រវេណីក្រមព្រំប្រទល់ក្រមច្បាប់ភូមិបាច្បាប់ការងារច្បាប់ពាណិជ្ជគឺមន្ត្រីទាំងអស់តែអាងថាខ្លួនអនុវត្តច្បាប់ច្បាប់គេថាគេអនុវត្តច្បាប់រហូតចាស់យើងជាម្ចាស់ប្រទេសនេះដឹងអត់អូចាំមកផ្លេតក្រែងលោជនរួមភាសាខ្លះអត់យល់គ្លៀនហ្នឹងបងណែតសាវ ដើម្បីបញ្ជាក់ថាបងជាម្ចាស់ឡានរបស់បងតើបងដើរនិយាយប្រាប់គេហើយនឹងបងយកកាតគ្រីឡានយកឯកសារដែលថាបងជាម្ចាស់ឡានមួយណាគេជឿមួយណាបងមានឱកាសធ្វើជាម្ចាស់ឡានពិតប្រាកដ
bong tháp tia ni tia bong đây ni đây bong hay nương bong vô ai cái sai bắp đây mình chạ chẳng plong tia chẳng plong đây chẳng ai cái sai ni ni để cho phe phong nương bong chia mà chạ tao vô bắp vô tới mình chạ thay dương chia mà chạ hay nương đau này dây phạp kê dương chia mà chạ mùi ná dương chia mà chạ phật phật bong cầm xin bong ổn sạ phi cái lành bong sọc chạy bà bong vô lái sầm nuôi để trông xua mình thà trong thưa ông pơ lo đạp phật tế cứ dương tới thế che cho bà vợ thả thò một nấy tôi che cái phong viên sẵn để phía công bà đi tôi che cho bà niên niên đây một đây phun một đây khum một đây sốc một đây khét một tí cửa xuống tí đây ca cả nạ đoàn đây này dỗ đoàn đây khám sao cho vị trí chỉ vậy ca tờ tôi không rơi được bao một đây tao chân luôn phía xa bàn phơ ông pơ lo này đã chuyện nữa phải phụ dương chưa mà cha phải tế mình chăng dương chưa mà cha phải tế cứ cho bà mình chạy thay dương chưa mà cha hay cho dương ban che cho bà nữa nữa àm anh mình bị chạy thay dương chưa mà chán lán cứ cho bắp bắn bị chạy thay dương bị chạy lán dương chưa mà chạy đây mà chạy thay dương cho bắp bắn bị chạy thay dương chưa mà chạy đây mà chạy thay ai lâu dương chưa mà chạy phải tì cứ cho bắp bị chạy thay dương chưa mà chạy phải tì tao dương che cho bắp nữa nữa chân luôn phía dài ôn trà vô ọc cũng là bong sọc chảy bắn to bên sạc cắm không xua đã may động lực lập phù sọc hòn bong chân thì yểng sắm nuôi tỉ pỉ bà nhẹ put chim mà cha bà tê men bà nhẹ put chim mà cha bà tê men bong li zaman bong zavan zavan bong sapi jasmine tao chân ruộng phía xa ban phơ chia mà cha tổ la ca hỏi rồi nâu ban miền cả rồi này đang bắt đầu cùng một đất trào tổ la ca hỏi rồi nâu rư có trong miền đường cái đây đang tổ sốt lưới miền đường cái đây đang sốt lưới sốt lưới và lươn tại sao vậy ta chân luôn bị xa rồi thằng ấy nếp tại từ phương sầm bót cầm nát sầm hơi cua xa sầm hơi xa nơi miên phục rồi lui thế nhẹ chưa mà cha phải tết ta nhẹ miên phục rồi lui ớt lúc mà cha phải tết tiếng lại bao nhẹ chưa mà cha phải tết hai đã vay nhẹ phục rồi lui ta chỉ bạc lan khô cho bạc trả cho băng lui tan cho bạc rồi còn nhẹ ao lui phục rồi lui là tam phật ta nhẹ miên sốt pan phật linh là tam phật đi cái snai ao nhẹ ao chặt tay cái nhẹ ao chặt tay đi ắt bẹ mũi chim mà tô cái vô bờ môi mơn nhẹ ao bờ môi mơn nhẹ miên ban tới với nó tê ta cái vô bờ môi mơn tới với nó miên ban sông lịch khất bằng chẹt tê miên ban tới với đất mưa tha vị cây ở bát đai phổ lý trên ao nhẹ cứ chia với cây ở bát rồi bóc rồi xuống bật tê đăng làm pi rồi biết ruột với đất nây vị cây ở bát năng tê ta miên ban cọt phạ lên rồi bóc phổ lý đai chia phổ lý cho ra cho một tay cho ra cho ta cọt lô rô rồi bác quạt lê cho bác quạt đây cầm nát là quạt chia bà đi trả ra cho đây vô lôi nhẹ vào môi mơn bị ca chi một tô ọt vẹn mũi vô vào môi mơn nãy mình sẽ quạt đi hả ô ai chả vẹn ai bà đi hả chân luôn bây giờ tao nhẹ ban bánh chốt ông bơ bốc rồi lui rồi bác nhẹ hai rồi nào tao nhẹ ban tao rô tao la ca đã mới sai cái đây cái đang thằng ông kia ta nhẹ bàn vừa nở bao mà phum dương miên à nhà thô mở rộng ô vô đây clip cho sầm bay mùi rồi cửa xà dương đã bọn đăng từ tổ la ca mùi rồi bọn đăng tao nhẹ bàn vừa nở rư co mùi rồi cửa xà nhẹ đã bọn đăng tại muối chân luôn phải giả tao nhẹ bàn đã bọn đăng bảo miên cả này rương đây cái đăng mùi rồi cửa xà nó phum nhẹ nhẹ đã mùi rồi bọn đăng ở nở rư còn nhẹ đã bọn đăng tại muối nhẹ trong chui chiết nà nhẹ an thả nhẹ sờ lan chiết nà hơi nhẹ cổ tay đầy nỉ dây thả bồ rát chia mà cha phải tê nỉ dây bênh mọt chọc thưa chia mà cha nâu nhẹ than nhẹ chia mà cha tè ọt squat tè mình đăng ta bằng uôi thuyền nào rồi nà mình đăng ta đầm bô thưa bị ấy chân chăng thưa bị ấy tè nào phùm ấy sờ ấy ọt đăng chăng bậc kia mà đập ô tè nhẹ nhẹ mình đăng bậc kia mà đập ô hay dương ọt squat tè phong kia mà đó kia mà nơi bình tè dương hay dương ọt đang đặt tè tè dương phong cái thành dây đặt trong ọt tè trong ọt tè ơi tè là bọc trong những thời ban kia nơi tè nơi ban kia nơi kia xuống ta chọc tè na đại kia nơi đúng tè na ọt đang đây đang đặt tè trong kia nơi ọt hỏi nhẹ chưa mới chặt tê hay nhẹ tay là ăn thả mì đặc nam dương bọt lui mì đặc nam dương lụi chiết mì đặc nam dương các bọt chiết dương chết là gì chăng phần đại xuống là các bọt nâng kì các bọt giang mây nhẹ mắt đang ọt anh đang hay chụp snap mà chụp snap AK bao nhiêu năm bao nhiêu ngày này
viện viện không phải viện không muối thá cả bao sao ọt sợi trăm trời thế hai ạ cọ chuyện là nát muốn ngày nà viện không phải muối tiệt thá hay cho bình này anh đang đả cọ chẳng mấy con mình phải đắng hay viện không phải muối tiệt còn mình chơi đi chồng kết cho nuôi quạt chồng kết cho nuôi quạt thà phải đắng ấy bữa tala ca khi hạnh chồng kết cho nuôi quạt chẳng tôi bây giờ tala ca khi hạnh cái đấy chun ruộng phải thà phải đắng này hay phải đắng hai tam đan vui dương trong bọn đánh rương nắng về chiều rương bứt phải chặt na phải chặt lục việc của mình nhẹ nắng thả ọt phải đằng ấy bơ tà la cá cái này ấy thế này khuôn anh trâu mà xiết hay chê thả cái à trâu mà xiết khuôn anh chia à trâu mà xiết khăng chiền cái trâu mà xiết thật thiệt bà đăng thả tà la cá chia tà la cá à giòn thử đăng ơi tà la cá nó ba trường mà đong và bua cái này bao giờ cam mà chôn bạn đang miên mà xài nhẹ rồi có bay liền nhẹ bằng riêng xả cam mà chôn bay liền nhẹ ở chẹp đăng bay liền bằng đăng mà đong mà bỏ chân nó mà đong bắt đăng bay liên bắn đăng mà đong mà cùng bắt đăng là mình anh cùng bắt đăng là mà bắt luôn anh sẽ ăn ăn đấy bắt anh ao chả mê bắt bắt đăng bản bắt đăng cao bù loạn bằng bán ớt đi lúc mê bắt bằng liên bù loạn ở đăng bằng bắt nhẹ miên bù loạn không may bay liên nhẹ bằng liên bù loạn không may bay liên nhẹ ở chế bắt đăng sa bắt đăng mà bắt đăng bay liên bắn đăng mơ hay pê đạ bắn đăng bay liên bắn đăng là pê đạ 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 bịa bắt đăng bắt bù loạn bù nhẹ chế mê bắt มันเพลินเนี่ยเจมีปะคือเอาเลขโทรศัพท์ระบายอาซีสไรเอาแต่ปูรัดใบเลียนเนี่ยนั่งเอาวัตถุตัวอาซีสไร VOA VOD ใบเลียนเติมมนุษย์ใบเลียนเนี่ยจำเมื่อเนี่ยกระแสกดดับดังมวยมันเนี่ยจูนดำนั่งมาดออาซีสไรแคมบูดีเดลี VOA วัตถุบารังวัตถุออสเตรเลียจับบาร์ใบรอยจับบาร์ใบแสนจะบ่าวใบเลียนเนี่ยก็แซ่จะใบเลียนดองอย่างเขาหน้าจะมาเลียนดองได้ขนมจะน้องใบเลียนอย่างเขาหน้าจะมาแซ่ดองได้ขนมจะน้องใบเลียนอย่างเขาหน้าจะมาเมินดองได้ขนมจะน้องใบเลียนกับนายตลาดกาเป็นใบเลียนบันดังเวิร์ลมกเรื่องโกโจบออัดไอกระเด็ดโกโจบออายองโกโจบอจีโกโจบอบัมพลายจีดเอาไอปูรัดใบเลียนเนี่ยเรียนดังมาครูนไอจีจุนวงเวงย่อฉบับแต่ชวนชลีโดยเก่งจังเคยเก้ไว้มาได้ครูนไอ้มันก็แต่ช่วยมาได้ก็แต่งกุยเจมายครูนไอ้ทำมายอัดใจหลุนมายอัดใจวีอัดใจรุนครูนไอ้เจ้ามาสิทธิ์กำลังเมียนปรัชญาเมียนมาได้เตยบางเขยไว้อัดโจแต่ช่วยดิใบแต่เจียงกุยเดียมตามเจมาได้ครูนไอ้ฉบับเจียฉบับอันตรายเจียเตยบางเกยชวนชลีเตยบางเกยกำติดไอ้มันก็แต่กาเปียฉบับใบแต่เจียบบัวขี้เจียบเจ้าท้าฉบับนั่งเจียกระดังฉบับเจียกระดังตึงกุยเจียฉบับท่าฉบับเจียกระดังเฮ้ยจนรวมเพียสาจนรวมเพียสาเอ้ยอ๋อยนุใครทาสลายเชียดเลยนายปุกอ่ะลุยเตยโจสมบัติกำลังไอ้โกนไอ้ลุยกี่บ้าจีลานเขาฉบับจะราจ่อยื่นเขาฉบับยื่นเทอร์ไทยโดนปีนี้ไอ้กี่ta thở chắc mà chứ ba ta kì vô lôi nhạc ta về nà xong lê robot bà lì vô thịa bà lì mình bà lì nhưng mình bà lì cho ra cho mình bà lì mỗi chết bà lì ai không ai kìa bà lì cái nà bà lì sắc cam ấy mà đang đây trong dâu chết để rương rương mục nghi robot xa thiên ạ thằng ọt nâng do mà điên chưa đâu về nào mà to điên điện bao nhạc nó ta phục ả lùi hay mân prao ta là cả thì nhạc thôi chưa mà chắc phải thế khảo đây ba chút luôn bây giờ nhẹ buộc ở lưới chân châm một rây có bọt thiệt hay bởi ta mang nhẹ thá nhẹ chọn ơi chết là ồ tại nhẹ chân châm một rây có bọt chết một rây buộc ở lưới một rây lụa chết ta chết là ồ đây mới bọn ồ châm ta phúm chân châm một rây buộc ở lưới ta khúm chân châm một rây buộc ở lưới ta sốc chân châm một rây buộc ở lưới cho một tí chân châm một rây buộc ở lưới cho khát chân châm một rây buộc ở lưới lan cả xuống chân châm một rây buộc ở lưới hai bần toàn mang này dây thang khi ông sẽ lan chết nà khi ông mà hoàng ngay khi ông sẽ lan chết nà bần tay bắt bắt ông buộc ở lưới chân châm chôn các bạn chết ta nhẹ chốt buộc ở lưới này như cái lưu tí bí nà bảo trong chui chết ta chôn luôn về ra chốt buộc ở lưới này hào hiến bắt đăng tòa la ca nà cổng tục tòa la ca cháu nà tôi bây giờ đăng thay tà la ca nó à giòn tà la ca nó chỉ tà la ca bà chỉ tà la ca sợi cái thôi bà đăng tao nhẹ bà đăng ở đâu chân ruộng phía xa bọn cùng hình mì bà thằng lai ọt chê bà ọt đăng đê chúng mình sao cho nuôi mì bà đê xong nuôi bọn cùng hình lõ
chẳng xua luôn mì bạ tiếng lại công xua sơn khá nhóm mà mẹn mì bạ tì khá nhóm chìa chân ruông phía xa chìa bóng chìa ôn chìa bộ miệng chìa mà đài mình chìa chân ruông phía xa bóng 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 nó khá nhóm khá miên thả nạ tuôn tì khá nhóm sống cung đôi chân này xâm nuôn chẳng chẳng khá nhóm ọt chạy trả lời mình chạy trả lời tì bóng cũng phải nhuôi rương mê bạ chạy trả mình chạy trả đó là bóng đỡ xua quạt mà là dẹn này môn bà cháu cầm phong khô xa bà cháu xa ở chân ruông phía xa phương tè xa là bóng khu này lâu mơ nó tôi xua bay cái chân bay cái chân không ra xa không dẫn cắt mau bị cái nạp bạc rồi chân bay cái chân không dẫn cắt không ra xa không dẫn cắt mau bị phương tiên nâng mau bị bạc dành dành xa ở quạt xua mê này xa là bà chừng bố rắt không ai đôi bố dương xa xua lên xa nó ngả xua lên nhé xua là mấy đấy lỗ ông đây là ông mà cho mua chìa bay cái chân mê khum mà được cởi trao rằng cắt là không khum chẳng ta có cầm sao là thua là bao một tay khum rằng cắt mê này là ước cho mặt trẻ thì cho khi mặt trẻ thì khi này hãy tại cho thua chìa bay cái chân mê khum từ đây lỗ ông ấy cho cầm sao là thua bị chìa vẽ tuần ti là bao một tay phum khum này lỗ ông tha bờ trọt chân out lỗ ông tại đắk nông khum tại thua chìa chấm túc tại thua chìa smart chìa khum nữa ta ông đăng tha đăng cư mê này là gì ít chồng đang ăn cho xua mì khum mới quạt sai mà hay quạt tha bao nhiêu tam bài sa ma màn chẳng phụ quạt áo đắng đi mì bạc chỉ là chặt trái nhỉ bọn mình đang cho xua mì bạc khơi này bong trường kìm dương xa là bong cá bị sập ở đá mòn chuẩn luôn về ra khá chán na vừa lơ bị ở vậy để phụ dương prom biển khnhi thiệt quạt mình trâm tay cho xua trâm cả nã trâm bay cái chun cầm ra khum rồi bao bạn này mới quạt cho xua cô châu bò quạt tàu rô nhà xa là bò miên quạt đi cao nhà xa là bò miên thiệt chán na chuẩn luôn về ra chán na bọn này chúng trong chạy cần lưu thì bay thôi chứ mà chạy thì nam chạy thì thì mua ấy cứ chạy cho ba bị búa một tray nửa mi đang non vô cho ba mà đang non mà tì chẳng mà dương chọn thôi mà chạy thì cứ dương thời tay vô cho ba nó mà điền cầm thôi thôi vị trí chỉ vẽ tuôn ti rồi bao một tray móc bóng bóng điền chân luôn hiểu sao cứ lưu thì pì làm bay thôi chứ mà chạy vào tây ban cứ đại khát dương một tray chỉnh trăm một tray không bắt chết một tray bộ là lui tiệt tê chắp đau mình chắp luôn này chốt trên trăm một tay bộ lui mà cái na dương trăm một tay bộ lui nòng phúm cứ một tay nòng phúm nâng đại bộ lui nó quạt miên toàn sao mặt trời nhìn kế quạt nâng mình chia tới một tay đá lõ lại để sạt xong hay một tay đại bộ lui nó phải cái na vô lui từ tinh một tay lơ lơ từ tô từ sâu cũng đẹp hàng lử hay bây dương bộ lui nâng một tay khum bộ lui nâng một tay khét bộ lui nâng một tay chia dương nâng ma nâng lụa chia ở kỳ hai vì pro bar đây kể hiện phục ở lối khang chẳng dừng dừng phục ở lối tinh một trai dương trong mùi liên là bar đây liên biên kể ai tinh mê đặc nam dương mùi rồi liên là dừng ai phục ở lối trong ao lối rứa có ao cổ rốt sạc cá rạ mê đặc nam dương bar đây kể hiện càng ẩm nai ao mê đặc nam dương đồng bằng kể lướt chùm nuôn chia hệ ra nhập thổ chia kể lướt chùm nuôn chàng sách kép bên đây chạm kể lướt chùm nuôn chia con toa vô thiết đạm máu đồng bay càng ẩm nai ao mê đặc nam dương rứa khuôn đèn vui đồng bằng đối với các bộ phận động cơ bộ lôi được bao phủ rộng đầm bay cà phê ẩm đầm bay chui một tray bộ lôi các bạn chiến đi nhẹ xong mai được lôi chỉ thay bảo nhẹ ai bộ lôi ở thì họ đầy dương nơi khi nông phum khum mua dương bộ lôi đầm bay ban đầy nằm vùng complete bỏ cái chuyện biên đại kê trắng tinh các bạn mà xin dương cứ kê bộ lôi trao chuyện dương cứ lúc thì bay đầm bay thôi chưa mà chạm thì xong bị chán nó có ẩm man gì về nè thì mui cứ chắp thì pi cứ dương tray chụp bộ phận động cơ bộ lôi thì bay vừa chia mà cha bà tê mình nâng khi nhầm xua càng đám thà chuẩn luôn bà xa tao nói na chia mà cha bà tê chuẩn luôn bà xa đang ở nơi không đi đại bàn sở xế trời thá bù rắc chia mà cha bà tê xong nuôi thì biết nhầm xua thà bà vừa chia mà cha bà tê tao chuẩn luôn bà xa ban phơi lo đại bà tê nữa chuẩn luôn bà xa chạy thà trời thá phơi một lo đại bà tê phơi một lo đại bà tê đó là biết nhầm xua thà bà phơi một lo tao ban tao liên cha bà tê pru cha bà một tay nửa mi đắc nón vô tới đắc nón bà tê bà dương trong phơi một lo đại bà tê đã chia rồi đó bà máy cứ dương thở dài cha bà đam bay cùng ai vừa khâu đại chế tân á, đam bay cùng ai muốn trai chi sẹp lên đây, chuẩn luôn về ra na đại tha, trời tha chập đàm hơi điện hơi kịch bùng biên phá ri điện hơi đoạt thầm lưng cầm đoạt viên đi cầm bùng toàn, chập phùng ba cầm đoạt điện hơi, ở chả na, nhẹ bàn chập đàm phơi đường đấy, nhẹ mình chạy thành nhẹ trong phơi chi mình chạy một tí, hơi ọt bị dương nơi côn chạy mẹ chuẩn hoàn cày, tí pi đại chuẩn luôn về ra tha, chồng thua bỏ, bỏ phơi phơi bùng lôi bị muốn chồng phơi chồng chỉnh trăm một trai bỏ lôi, chỉnh trăm một trai bắt chết, chỉnh trăm một trai cảnh chưa thu, chỉnh trăm một trai này là phơi này mà nuôi. Tại ở lâu ni cứ khiếm chụp hai bảo tha không chụp bạc này nà cứ tự chụp bạc tờ mong đăng hơi ọt bộ lùi tì chô ta la cá màn bộ lùi tì bọn chưa sở thiện sở chạt thờ bọn kim dương bây chân đồn bà xa bảo nhẹ bất trong chui chiến mên xong rẻ xa chung rốc nẹ bài chân đồn bà xa ta chung rốc là bà nẹ bài mẹ này khá đấy bỏ ở đây đây xâm lạp dương xâm lạp nẹ bài màn chô ai ta miên muối xâm lạp muối miên muối cái đạch rùi khóa
ao chả khơi bản đất nhà trai cứ kê sầm lạp chẳng ở đi buôn rồi xăm cả lò một phần tai cái mốc kia ban rồi khơi cả lượt mày kì tha chọn sầm lạp nhà trai kì tới thế công tích trùng rúc nhà trai chào cứ sầm lạp vọt à ram chào cứ công tích vọt à ram kì phơ ao chào ắt cả ắt chết thua chào ắt cả ắt pro bát sơn sầm thị bảy nhà tỷ chào ắt cả những kì đái ắt ao riêng tỷ hai đấy vì buộc kì chọn công tích vọt à ram khải chào ao khải bao bằng vọt à ram không vọt miên cùng pì không vọt miên sơn sầm thị bảy nhà không vọt miên à so phía xa không vọt miên chùm liền không vọt miên bảo bay đi tùm liêm tùm loạp đại thôi to to khi loạp quan loạp mơn sam cả lo mốc đại đã sát nơi pui sa mui chùm được khải mưa cam bồi chì khổ mà đời sa đại đã sa vọt à ram bán duôn lê mình châu đời sa đại sa vọt à ram bán duôn trong phơ túc khả bộc mình định pì rồi trăm hai sập trăm chồng cày co bị ba liệp hai đấy pui sa đi nâu đã sa ban nâu bảo bay đi tùm liêm tùm loạp ban đã sa ban nâu à so phía xa ban bóng ca nơi tùm nhẹ tùm nong bảo bay đi tùm liêm tùm loạp nong tia nong nong khum nong nong khum tiệm bóng phật vót cam bồi chì cào nở lơ đây cam bồi chì cào tia khmai cam bồi chì cào nở lơ đây cam bồi chì cào sai trong ca cam bồi chì cào nở lơ sai nở lơ đây cam bồi chì cào mình bắt cam bồi chì cào đây đôi khi chúng lúc này phải cứ vọt à ram cái này nam miền vọt cái này nam miền sa la riền cái này nam miền vọt cái này nam miền cao bản đồ bản đa phật thị chậm này đằng ao miền ủ đam mà cái thế mình đã sự cả đã sự thế sam phải chuyện nhẹ cái này nam miền vọt à ram cái này nâng cứ bản đồ bản đa chậm liền ao một nuôi miền chậm liền cho nên bây giờ chúng lúc này cao bản đồ bản đất này phải sự phi ai chặt ban còn lưu mũi thiết tiết ai phải chặt cho bằng bôn cho nên phía xa chúng lúc này cao bản đồ nơi nè prát cứ cá bần to thay để sa cá pi chum niên đại khmai miền cá bần to thay để sa cá pi chum niên đại khmai miền này khiêm sôm mình chè nơi sa cam a phì cla cla đại dương chia bờ chia bờ rót ai chơi rùm thay để sa cá pi chung rục mùi ní ban đầm bay bóng cá nè prát bảy vòn nè nè tí mùi cứ dương chia bờ chia bờ rót rồi chơi rùm chui khnì dương ai phơi chập chanh pi phum rồi bao dương tờ ta phùm rồi bao giờ miền chum niên ở vai cả miền chỉ xăm phe rẻ miền chỉ ôp co ở vai cả dương tre châu rùm che chong còng khnề kiểu mưu ti họ rồi biếp này cả phơi rồi tê cổ rồi biếp này cả bàn cần tê rồi biếp này cả cái chân này chỉ xăm phe rẻ xinh xinh cần trai cần trọ là ấy rứa co rồi biếp này cả cái chân này chỉ rồi bỏ bỏ để dương ai hộp chọc bàn kêu sầm rập hộp chọc bàn dương trâu tại trái chuối chọn con chỉ ai cả xả vì pru nó bây giờ dương chọn châu rùm bần đó nè prai khmai dương mình men từ phơi chum niên nu luôn anh có đau ấy bần đấy sập tại dương khom chọn con pi buôn cùng pi tặng on nút sập tại miên côn khmai nam nè cái chập ở rầm này nâng dương cứ ai châu rùm chuối bần đó tạm rồi vậy cả ơi buôn này cả chọn con ở vậy để dương phơi chân pi phum rồi bỏ bụi dương tử cà phê chanh bị phù rồi bỏ bộ dương tử bông bồn thưa tu tiếng bát tế cọ bàn còn để thà cà phê chanh bị phù rồi bỏ bông bồn chân đùm bị giá nghe nòng cà khơi bị bùi dương rồi nơi nòng phù nòng dương che chập đam mơ che chập đam thưa cà sáng kết tipi cà để xa chum niên khmai ní bộ dương bàn bệnh chè cùng nứt buôn giang sầm khăn đầm bay ao bộ rốt khmai ai bận to thay để xa cà pia chum niên để khmai miền dương bắt bông chum niên cứ đôi chia bộ cô lùm nè mua chi vật đại khuyên chùm niên ở vầy màn ai trình châm khuôn ánh màn ai ai kê riết màn ai miên cùng nật đại khuôn ánh miên chùm hô chú bác lo tỉ nâng khai tao chỉ chôn đại tài tao chôn đại lư nè đi nì dê bì ruốc dương tờ tam nè đi lư nè nu lư mà đai tha lò lừa bốc tha lò lư khmôi tha lò dương rê rê rò hột xong bây tay mà nu mà nè phong có trơ ca chùm niên chiết muối coi dương mà ai bắt bong bồ rốt đại miên chùm niên đại vì bố và bò là tê liên biên ai cả đau cả đạp xe thật cách không ai chân dương nâng bưng xe thật cách bò là tê xe thật cách bò là tê bật xe thật cách dương nâng đạch bố sạp dương nâng phơ ai này dô bái sau chế chế mình khẳng nhưng chung rốt này ca thay ra xa ca bia bần đất nè bài bần đô bần đất nè bài bà nhờ vò ní cứ cà thay để xa chùm niên để cùng lưu tìm mũi khi mà làm chuyện thang bọn bọn chui cho rùm chọn con nơi chùm niên nhìn nha đại miên đua chỉ sạch cùng lưu tìm bi cứ miên cùng đất buôn xâm khánh để bàn phụ cà bàn chạy ác sạch từ tám tí tăng phù mà xa rồi bọc mãi tìm mũi chúm mô tha chìa cùng đất cả xe cam tùm nợp cứ chìa cà cho rùm phơ ao chùm niên đại miên sạp ní cứ trâu màu chung khí nông cà phơ cạch cà nghe dương ai chui xe thật cạch cửa xa nè đại miền đây nè đại miền kia
Propop sáng sáng mặt tay chạy sài tê cuộc quá chị nát em in sra. Njung trợ chuột cho mùi nát mìn lôi trợ chuột cho mùi nát đai. I mean project tê kỵ ngang kai chnai trợ chuột cho mùi nát đai prao kum lang pull kum. Nung chuột cho mùi nát đai. I win the yoke chị tạ vi ka ban. Njung bunny chuột knee yang ngang ai. Phơi cái càng nghe chịu mùi kia bán, xếp cái cửa xa có chuối, xếp cái chết có chuối. Dương nâng ai cho ruộng bọn đô, mù nụ đại miên chùm niên, nâng bê đại không bọn đô, mù nụ đại miên chùm niên, không bọn đô xếp cái cách. Dương con nâng miên ở cả bông rừng, phơi ai này vô bài đó bỏ dương, khăn đôi kia. Chân cùng nâng cả sẽ cam tùm nếp, cùng nâng cả sẽ ưu xa cam, cùng nâng cả sẽ bình đệ chạy cam, nâng cùng nâng cả sẽ tê cho, cứ chê cùng nâng buôn bảo phết ác sai tà tam tì tăng phù mật xa rồi bỏ khó mai nâng nâng cả thôi cùng nâng đi lăng đại chô ruộm. Chúi thay ra xa thôn thiên khó mai đại miên sạp, thay ra xa chùm niên khó mai đại miên sạp, thay ra xa cá bia. Chia bì xe cư xe thật cách cửa xa đâm bay bóng rừng xe thật cách chết. Chán thì cư chia chung rốt mùi tiết đây chia ca cho ruộng bằng đó nè nè bà chứ có bà nhờ vòn rồi bọc mại. Bọn hìa xuồng, bọn hìa xuồng. Đại bọn xu thật là rương rồi thay bà cắt đây ôi tờ dùn xe xe bạch ta nó vừa xoáp cho bà rửa ớt. Hay mình trông bằng nó thưa bà chào dùn tiết. Tì mùi bọn hìa xuồng. Tao bọn bán tất đó đây xe xe bạch ta nó ngày nào. Từ đó rưu có nở rưu có lưu kỳ thá so xê nâng tha tạm kỳ. Bọn hiệu xuống khi mình bị bạn cháu lâu chứ nụ bóng nó. Bọn tay chúng sống khâm thanh đã sắp đạp đôi cá trẻ rì bị chà ra nà miền sổ chạy bộ lì. Bao giờ nụ bóng ọt miền mù lật hàn thế ta chúng cháu lâu thử ấy. À lâu đại bọn hiệu xuống. Đại bọn tha rồi tha bá cắt đây ôi tờ dũng xe xe bạch ta nơi còn bông chân nắng. Tao bong ban tới đó hai rồi nâu. Hay ta thuộc tiền hào thì ta bong ban tới đó hai rồi nâu. Hai miên ca thuộc tiền hào mình đại rồi ọt. Bộ dương tới đó, bộ dương tới xua, bộ dương tới xâm phía. Chẳng dùn nâu nông bằng tình lê sạp nâu ai cả bông chân nắng. Dùn nâu ai bù sát hai nâng xìm riếp nâu nông tức đây khai xìm, bằng tình lê sạp nâu nông khai xìm riếp. Bong hiếp xuống. Chứ nụ bây giờ đại trọng đăng thật ta ở đôi bọn hiền xuống còn xuống đó. Tha rồi tha bà khám ai cắt đây ở dùn xài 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 ta rương nóng vì dù cái là ai. Còn đây là chốt lại vô mà xua ra hơi. Nhưng thằng khâm thanh đã sạp một tí nếu riêng sạp đổi cá. Tại thì bây giờ là sổ sạp đổi cá. Bắt đầu vô chất tục đạo. Rồi có an ai cả xa ai cả đời. An đó vô chất tục đạo. Chạy cứ chân đa trái đi bây giờ là rốt hai đồng phó. Hồ lúc phát trang rộng xa xây ẩm nàm năng đầy bình chạy tha rương nâng về phật rương cầm phật. Bộ cứ chạy chung ngó là chạy xong xay chạy xua đôi bong hìa xuông chăng chạy xua mình mến cực tạp bị xua đi. Cho xa ê chạy xua à lại bởi xua ọt đăng thật ta ọt đai ta khơi phóng lưu xô đi kì thai. Rọt thả vá cắt đây ở dùn. Ta lưu xô kì thai nâng. Tờ nâu. Khơi nhớ nâu. Miên bảo phục đại bằng hoa bò đà miên nâng miên bảo phục cho bà lô hoa ọt nhẹ đại bằng hoa nâng. Rưu cả công bạc bụng đại cắt to thua ai mà nụ chứ rô bốc chứ rô bó lắm. Bằng cao bật cá thua ở dương cực bạch tì. Còn là kia bằng cao bật cá rương cho nó sao anh vô tôi bằng bạch bình bạch tì. Ta à rương bất nở nọ. À rương bất ọt bàn cực. À rương bất ọt bàn dây tế. À rương mình bất nâng bằng bóng mà phây xam hết nơi ta dây tam kì. À lâu à rương tha rồi tha bà không ai cắt đây ở dùn xài xài ta rằng ta ban tới đó nào ta ban khơi nhỉ đâu miên phó tăng miên xa xài ọt hai miên bảo phục bằng hóa nóng cho bà lùa ọt mà mình cho bà thì ai không sao giảng mạch bà xua khuôn anh cứ khuôn ọt miên mù là thang cứ được không cả xua mà cha xâm nua tờ nào đó hai bọn sọc chạy. Bộ dương cầm phung tay thì chê cái này ổng bí cho bạp. Hay bộ dương thì chê cái này chê thật là chê cho bạp nà bạp đấy thường mạnh khát. À lời khẩm xong bằng hợp người ta chọc. Bộ dương ban tự đó xa khôm. À anh xa nâng miên phụng niên con rầy nâng. Hay cho khu vực xa khôm ta miên phụng mũi hay là phụng chạm. Phụng nâng cư miên tế bà tia chôn chết chạm nở tì. Khu vực phụng chạm chưa tư chỗ đó phụng mũi hay là phụng thơ mây. Phụng thơ mây cứ phụng nâng đại l rót tháp phi ba ở nơi cầm bông trắng đầm rơi áo diệp chấm đầy muối phẳng hay nhẹ đặt xa sai thay bị tán nó lưu sôi cái há đi khi ông tới hơi
kê tham mà đón mà phải ta sưu bùa phong chạy sát anh mà đang bảo mán ấy phố ọt ban chùa chùa mà nhà thô đấy bằng đây nè phùm nửa tí năng gọt bà chạy tì bì cư dương nửa khăn ông thật bê đẹp phục trong xua thả táo nè mà nơi lơ cốt năng nè miên kì chạy đây ai tí gọt thác gọt trời tình dương nửa khăn ông thật năng gọt trời tình đầy năng bao mình tính ở bàn nơi tì ní mùi tì bì mình phải gọt thả miên lôi hay tình bàn tiệt tí bầy ai lâu ní kì cầm phong tạch phương tạch là về lụa bú đầy lâu lụa tí buồn nào nông tí nụ xong tờ mơ luôn ảnh mơ ở khơi một phút này bao một toàn ban tờ đó tí công bởi nhạp tha tạm kì chân đùm phía xa hay khơi kẹo ní mua mua trái phan ra ra đây cầm phong rưu áo chân chết chám ná ủ xa xa xì hay bong ô na đây chân chết chám chai phan ra nà ra ní cư phía dìm thư dàng mách ao chân chết chám trời ban bằng thao bằng tiệp chân bà bong ôn chỉ chân chết chám là tí ní mơ kẻ ní ní hói phía dìm công khăn xâm ba nâng bọc cố lực kẻ ní ní kì phía dìm rí rô cục một số bài đám bây ở bụi dương chỉ chết ông pi ca rơ a phủ xạc chân bà chân luôn bởi xa khơi chai phan nà ra đào tam phlâu nâng mà đống bà hai thì bố khuyên thạc khuyên khuyên nơi chấm cá đồn chân bà hai dẫn nơi mà đông chấm cá đồn bà chân chết chăm tiếng lai đầy cầm phong luôn nơi chấm cá đồn ủ xa mơ Facebook toàn luôn đó bọc quân ní mơ khuôn này hay mơ ở school nè phía diêm công khăn mua mà gọi hai bọc quân tiếng lai đầy phía diêm thua ảo dương bày chạy bạc bụ bày chạy bụi bông vùng trò câu bọc quân ní hơi chia bọc cô lúc đại cụ thân nạng xâm rạp chiếc khả mại. Mình mến chai phá nà ra khó tì. Tì bố bọc cô lúc chai phá nà ra đi. Mai ơi đồ bác luôn có rầm lụp đây. Chai phá nà ra đi bán rầm lụp ở phục mà đại cụ anh chẳng đón chẳng lược chẳng xà. Đang rầm lụp chẳng mấy tì. Nhô phía xa khả mại màu xa xê chụp nìa. Mai đồ bác luôn chia mà nút này dây khả mại bàn. Xong bây ta mặt đai này dây khả mại. Ta mẹ rồi bỏ chai phần ra ra đây bằng riêng chai phần ra ra ai đã chú chú mùi khmer đi ai chú chú mùi nhạc đây đi bảo mẹ phần ra mình đại bảo đại phong chai phần ra cứ chỉ khmer chứ mà nụ đại khmer mẹ bảo đại tại bảo mẹ bảo đại khi chúng mình chưa tham mẹ chai phần ra chưa bỏ cút đại bằng riêng câu này đã chú đi chẳng xong bây giờ mẹ luôn anh có chai phần ra rụng lộp đây mà rụng lộp mà đại rụng lộp ở phúc chân hôm sáng à chẳng bà chân luôn về giá khởi xong chân luôn về giá công chi yếm chi bằng cháu rư có bà mạt xua bình tao phán ra miên mẹ bà đào ọt xua tha miên mẹ bà đào ọt bà quạt tha mẹ quạt mân bà đào bàn tì chẳng chân luôn về giá này dây cao tế này dây chỉ mùi cao tế cho bà quạt tha mẹ quạt bà đào hay cho mẹ quạt bà đào dường xua quạt tao mẹ rồi bó chai phà nà ra bút bông vô trò cô nhiệt sẵn đàn chai phà nà ra đai bà đào ở đâu chê kia chăng đi bảo mẹ chỉ đôn cho ta rồi bó chai phà nà ra bà đào ở đâu chê kia chăng là mô mai mà bút chai phà nà ra đi cứ chờ chê kia nha ọt miên đăng rươi đi tại trong chưa tha mẹ nâng chỉ đôn cho ta chai phà nà ra miên một nút đài miên chả rắc bèm chăng đi vô lái chăng mà vô lái chân đuôi mà xa nà phía diêm tật lập một vinh tỏ đòi từ một tiền thưa chứ mà chắc phải thế ban hai bằng sợ đồn đấy tỏ sợ phi ấy lâu dương châu đó bằng to rọt hòa một mình nè bằng to chơi chơi cái niềm phi rọt hòa một mình bằng to tiền xong chơi bằng bốn chân ruộng thì xa nực nong rọt hòa một mình đại nâng chơi chơi ní cứ nực nong chung pu ti đọp âm pi đi rọt hà phi bán nực nong chung pu ti đọp bộ dân đang chơi chơi nơi trang miệt ra mà rồi mà phải bày thầm mày miệt ra mà rồi mà phải bày thầm mày ní khiêm sôm thưa cả an chun bong bồn chun ruộng phía xa bản tích bộ bộ khiêm sao mình bán bỏ sai rồi hái thay ní đừng treo chồi tao đón miệt ra mà rồi mà phải buồn thầm mày miệt ra mà rồi mà phải bày thầm mày cả nã rót mình treo treo bờ chôm rót sập đà chia bờ chôm thầm rư chia bà chôm bì nứt sáu triều. Ông bà chôm thống trời đặc nôm đòi nì dụ rọt mần trầy. Nì dụ rọt mần trầy
ដែលមានសិទ្ធិអាចប្រគល់ភារកិច្ចជូនឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីដឹកនាំអង្គប្រជុំពិនិត្យស្រាវជ្រាវបាន កំណត់ហេតុនៃអង្គប្រជុំទាំងអស់របស់គណៈរដ្ឋមន្ត្រីនិងសំដៅត្រូវផ្ញើថ្វាយព្រះមហាក្សត្រទ្រង់ជ្រាប មេត្រានេះពួកយើងបានធ្វើការបកស្រាយកាលពីម្សិលមិញថ្ងៃនេះបន្តចូលមកដល់មេត្រា124ថ្មីនាយករដ្ឋមន្ត្រីអាចរំលែកអំណាចរបស់ខ្លួនឲ្យទៅឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីឬសមាជិកណាមួយនៃរាជរដ្ឋាភិបាលបាន មេត្រា124ថ្មីបងប្អូនជំរុញភាសានៃរបស់រដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺអត់ស្មុកស្មាញខ្លាំងអត់ស្មុកស្មាញដោយកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសទេឧទាហរណ៍នៅក្នុងមេត្រា124ថ្មីនេះថានាយករដ្ឋមន្ត្រីអាចរំលែកអំណាចរបស់ខ្លួនឲ្យទៅឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីឧទាហរណ៍ក្នុងករណីដែលនាយករដ្ឋមន្ត្រីឈឺអញ្ចឹងបានន័យថាមិនអាចមក កាន់តំណែងមិនអាចមកធ្វើកិច្ចការងារបានអញ្ចឹងឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺជាអ្នកធ្វើនៅកិច្ចការងារនោះនេះជាចំណុចទី1ឧទាហរណ៍មួយទៀតចុះក្នុងការទៅធ្វើជាអធិបតីនៅក្នុងអង្គពិធីណាមួយគឺបើអវត្តមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងមានន័យថាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីអាចទៅចូលរួម ជាអធិបតីជំនួសនាយករដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងខ្ញុំមិនជាឧទាហរណ៍ពីប្រព័ន្ធនឹងសិនចាស់ពីប្រព័ន្ធនឹងមេត្រា124ថ្មីតាមពិតសាមញ្ញទេជំនួសភាសានាយករដ្ឋមន្ត្រីគាត់មិនអាចទៅធ្វើជាទោះបីជាជួនកាលឃើញលោកហ៊ុនសែនពាក់អាវយោធាជួនកាលឃើញពាក់អាវប៉លីសពួកយុរ៉ាន់ត្រីគឺគាត់មានរូបពណ៌សម្បត្តិអញ្ចឹងគាត់ជួនកាលគាត់ពាក់អាវ ទៅធ្វើការងាររឿងសុខាភិបាលជួនកាលគាត់ពាក់អាវទៅធ្វើជាមន្ត្រីកសកម្មជួនកាលគាត់ពាក់អាវទៅធ្វើជាមន្ត្រីសូរ្យោដីជួនកាលគាត់ពាក់អាវទៅធ្វើជាមន្ត្រីយោធាក៏ប៉ុន្តែនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺបែងចែកតួនាទីឲ្យទៅឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងរដ្ឋមន្ត្រីធ្វើនេះគឺជារឿងសាមញ្ញជំនួសម្ខាងងារនឹងយល់ទេពីហ្នឹងណាទី2ដែលសុភានិយាយនោះគឺក្នុងករណីពិសេស គាត់មានមុខងាររឿងក៏គាត់ជាប់វល់បេសកកម្មទៅស្រុកក្រៅគឺឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺមកកាន់ការដឹកនាំប្រទេសជំនួសគាត់ប្រជុំជំនួសគាត់នៅពេលដែលគាត់អវត្តមានពីប្រទេសឬក៏គាត់ឈឺឬក៏គាត់មានរវល់រឿងគ្រួសារនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏មនុស្សដែរគាត់មានរវល់រឿងកូនរឿងប្រពន្ធប្តីរបស់គាត់អញ្ចឹងគឺគាត់នឹងប្រគល់នៅតួនាទី ឲ្យទៅឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីតាមមុខងារជួនកាលនៅពេលប្រទេសកម្ពុជាអាសន្នគាត់ប្រគល់តួនាទីទៅឲ្យឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺក្រសួងការពារជាតិនិងក្រសួងមហាផ្ទៃជាអ្នកដឹកនាំក្នុងកំឡុងពេលគាត់អាប់សង់គាត់អវត្តមានមកក្នុងករណីដែលគាត់ចេញទៅក្រៅទៅវាមានការប្រជុំជាលក្ខណៈតំបន់គឺគាត់ឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសលោកប្រាក់សុខុននេះជាដើមអញ្ចឹងវាអាស្រ័យទេណាអញ្ចឹងសូមបន្តទៀតខ្ញុំសូមច
trâu tay tăng cân nã rọt mần trầy muối chỉ thầm mẩy nông cọp khăn đại miên chánh nông rọt thò mần đôi nì bà ca tùm nê ní chia ca tùm nê muối cá muối kia tế trâu chặt tăng nì dựa rọt mần trầy đầy tí chia bọn đọc á sẵn miệt ra mà rồi mà phải pram thưa mấy kim số mình chạy cả thác khăn đầm bồn bằng bồn chuyên luôn phía xã bà đầm này nị dụ rồi mình trai nơ tùm nê chì xà bồ nữ cứ mình này thác bà đầm này chì nị dụ rồi mình trai lọ hốt tật đo mùi án nạt bì prua nơ nông cả thác khăn thì bì kệ bàn bánh trẻ thác bà đầm này nị dụ rồi mình trai nơ tùm nê tè mùi cao rư co mùi kìa rư co bằng đo hạ son nà mùi nô cứ mình cả này xên phần tay bà đầm nay chả nâng ngày khi mà chạy mùi clear sân nâng ảnh nơi non cả thác khăn đầm bông đại trong bệnh chạy ní tha bà đầm nay nì dụ rót mần trai tùm nề miền này tha là hốt tọt đo mùi ăn nát nô cứ miền này tha tơ tay tay tăng cả nã rót mần trai chia thầm mẩy đại cả nã rót mần trai ní ta miền ra chân sốp bòn đẹp nà khla cứ miên là nông miệt ra mới rồi đọc rằng bấy thấm mấy đại ban bệnh trẻ khiêm xôm án đại ni hơi chỉ cả bệnh trẻ thà nâng trơ tay tăng cả nã rốt mân trây mùi chỉ thấm mấy nông lẹ khăn đại miên chanh nông rốt thỏm nụnh
cứ không biết ra mùi rối đọc rằm bấy thông mẩy. Nè, cả nạ rốt mần trái trở bàn đặc nguồm đòi nì dỗ rốt mần trái mùi rùm. Ôm đòi ổ bạ nì dỗ rốt mần trái. Prôm tiếng miên tê sở rốt mần trái. Rốt mần trái nâng rốt lê kha thi ca chia sạ mạ chực. Nhưng cả thác hành tì mùi mà đồm nay nì dỗ rốt mần trái tùm nê. Chẳng mà nay thác trở tái. Tang tang rajana sampon chia cân nát rod montre đe xuman an mitram rượu dobram bay ni kutrao tay minka tang tang chit mày chân wom pia sa bong bun sarin oi kin che bong bun sarin minh kai yung bong bun kia tato dao tà mok chân wom bizat tang nát bun tao dom nát tà mok ru con nơi chị chị kia rung bokul rung tù sanap tóc luôn rương ca dụng tòa khu nâng dương chạm ai tạch chế đấy. Công chlua nâng bia. Công chlua nâng cùng nhất tu sản nạ. Dương rùm lực nha bàn. Dương rùm lực tơ tha. Chị chế bài bà chị ca chị chế bọc cul. Chị chế bài bà chị ca chị chế bài bà bụ. Chị chế bài bà chị ca chlua nâng cùng nhất ca dụng khơi. À lâu chân luôn bởi sát đau tâm bốc rùa ọt. Rưu cả trong vô đọc mà phê nửa tí ní chị chế đương bọc cul. Mơ bóng bôn sở rần. Nà mình nhảy ươm. Bông sơ phi. Bông chôn xây hà. Ây lớ. Bông chôn xây hà. Chlai chlong chì mùi chai phan ra là ná. Nóng mộng đâu nâng hói. Bông chôn xây hà. Nà. Chôm xe màn đà nà nà chẳng ngay. Ây lớ nâu nâng tía ra. Bông chôn xây hà. Khom prang an khom mân robo phon chon sai ha ta phon chon sai ha chong oi khom chup an khom mân robo phon hai so say mau tha khom mân bach khwal nung ka so say robo phon chon sai ha tiet ti bong chuet so chat bong so chai bong wat chu puok khom kompong tae chai romleik ampi rốt thò một nơi. Bồn chôn xây hà. Xâm nuôi trong cao thì bao mình trái tế. Bà này tha. Bồn chôn xây hà. Mình trời ca khi ông. Trời chê cho rưu có. An. Khẩm mân rồi bọc. Khó luôn tiệt tỉ. Nè. Chân nhầm xông tới một con tịch. Chân bị ngay đi tới nâng chân năm. Kẻ là đi mua chôn xây hà này mà đòn. Mình mến nhạc thao kia tỷ, tại khi nhóm thay mình đó. Đại nhạc dục bê và liên đi, dục tư bần to chứ chê chứ mùi nâng bọc cùl đại mốc đàm bay rùm khàn. Bao bồn chôn dây hai chắc tốc thả. Cả chứ chê chứ bọc bụi dương nửa tí ní khí miên đầm lại tỷ. Khi nhóm chụp an khám bắt nâng hai. Khơi nhóm xe về anh, khi nhóm mang tay xa xe ẩm bí cả nạ đọt ẩm trây. Ẩm bí ả vọt thầm miên đọc bọt nửa đọt ẩm trây. Tư chứ chơi chlòng. Bằng bay công cho chết. Nâng ấy. Sẽ là anh chết. Mau bằng bay công cho chết. Nâng hao về sẽ là anh chết đấy. Bằng sợ phì. Bằng sợ phì chạy. Chưa bay anh chạy cho. Ôn chôn dạy hả. Chưa anh ta cho. Phơ tơ. Rùm lực cho ra đoan. Nóm ta hót nhẹ rùm lực. Tế bằng nhẹ nó tìm mặt đây. Sao xây khó mất. Khi ông bắt mà rôi đoan. Thế cầm mấy đây. Tại kẻ anh đi chôn dạy hả. Ní mơ dù ơi. Tại bởi dưới thác cả sai thì bác phục chung mình miên đầm lây xâm rạp cả phía chá là nát tế. Chúng bán. Sẽ xây cho. Tại chúng chụp an. Mình miên nhạc thao tiết tế. Tại cũng nhất là bác nhạc. Vì phục chung mình thay đó là khổng ca dô màu ní. Nhi dây. Anh chưa nhu phiếp thay thân ô bác nhạc để xa túc bằng to tiết. Chỉ mùi nâng chai phá nà ra nâng chó nà. Xong chưa cho. Tỏ. À lâu chúng xong bằng to tiết thân. Chân ruông phía xả. Nếu không biết ra thì mở rồi mà phê phạm thầm mây. Bao đồng này này dụ ra đồng trái nơi tùm nê chia sạch thả bộ. Biết thả tùm nê chia sạch thả bộ. Cứ tùm nê chia riêng rồi hột. Tùm nê đạch. Ở miền nơi xóa chua bể. Ai mau bi này dụ ra đồng trái nóng sống lia chốt bi đồng này. À nâng ai cứ này dụ ra đồng trái tùm nê chia sạch thả bộ. Rồi có quạt sạp. Này dụ ra đồng trái nóng sạp hỏi. Chẳng sạp à đồng này nóng bia tùm nê chia sạch thả bộ. Thì, à mỗi cứ bỏ cho nó, bây giờ bỏ cho nó xinh, nó mến này,
Bia tha tụm nê chia sá phố nó cứ quạt cho tranh bị đẩm nay rư có quạt sắp rư có miên rương rào à vậy cả lăng ở tia ra miên rọt bà hà à, đua đùm lùm ở nhiều đoàn trai đoàn trai đang miền rọt phá ban này thá cứ thoải mái chức cái nã đoàn trai bà quạt đang đua đồng lồng quạt chắc ban này thá đầm này nhiều đoàn trai đang cứ thở tầm nê chưa xà phố biết tha tầm nê chưa xà phố đang cứ chấn bà tầm nê chưa xà phố nó tụ bây chỉ hai đây cái đó bà cả na đầm này nhiều đoàn trai tầm nê chưa xà phố trời tành tăng kẻ nã đoàn trai mùi chìa thay mày cứ đợi xa té cái nã đoàn trai vật hiên cái nã đoàn trai cứ nhiều đoàn thả muốn trời chăng ba vật hiên cái nào đoạn đây nhiều đoạn đây chắc bao vật thiên năng bao bong đầm này cháu chưa xa phù ở đầm này chưa xa phù hỡi bong khăn khèm ra bong yên lên chẳng cứ kể tới điệp chóng cái nào đoạn đây thầm mấy ba này thả hồi đứa này dụ đoạn thầm đoạn đây thầm mấy đại miên này dụ đoạn đây đúng miên đoạn đây miên đoạn đây đoạn đây miên tê sử đoạn đây cứ miên xa má chức đây số phí ban bởi trẻ hỡi nà bong chương khìm tỏ nó không nông ní kê ta xây thiết hả? Bởi cả na cả nạ rọt một rây thầm mùi nụ miền bán cứ không nông lẹ khăn đài miền chanh không nông rọt thoa một nụ ní tại bản nọc cả nạ rọt một rây nâng cứ miền chanh nơi không nông rọt thoa một nụ nó kháng cao những miền sở xê bằng thay một tiệt nà, nó kháng cao những miền sở xê bằng thay một tiệt chăm tịch cái lẽ nâng cứ nấu miền cả lãnh thở bằng dốt bằng thay em bà ca tùm nê ní chia ca tùm nê mùi ca mùi kia tê tùm nê nâng tùm nê mùi ca mùi kia bà nè tùm nê bảy khai tùm nê mà tất tùm nê mùi ca mùi kia đại bộ trong bà này dê chăng mình sơ mình đoàn thái ní cứ đôi chia nì rượu ra đàm rây cho bà chôm nà diễn bà tư bà mình nhạc nừ nừ bà tế chăng ổ bạng rượu đàm rây chỉ nhạc vẫn vẫn tỏ viên chỉ nhạc đặc nòm rồi có lục hôn xanh ta bà chôm nà mê rích nông rương bà chôm à diễn à mê rích nông cứ bên nó cứ ông phạ này dụ ở đây không nên kia sở xây thá tôi chặt tăng này dụ ở đoạn thả một trái sở đây tì này dụ ở đoạn thả một trái sở đây tì rư có hào thả ông phạ này dụ ở đoạn thả sở đây tì ná sở đây tì nâng bỏ mặt thả chùm nua sở đây tì nâng ná sở đây tì nâng bỏ mặt thả chùm nua so chứng đó đã sở đây tô sở đây an thả sở đây tì bỏ mặt thả chùm nua aoi ná hào thả này dụ ở đoạn thả một trái sở đây tì rư có ông phạ này dụ ở đoạn thả một trái bọn đó á sản cứ ao ấy bạn dụ đoàn trai con dụ đoàn trai trai xì nó cứ một căn cặp chia bọn đó á sản nè nè lục lục pu được còn mình mau sầm chăng mình chẹt trầm và bạn đi cho nó không biết ra mà rồi mà phải làm thế mấy sản không tại chân chẹt rót thầm nên phục cho mình sơ bọ chạy đầm lê smok smai nè rồi sao tại pịa nó không rót thầm nên chỉ pịa đại dương mưa hái nghe dồn ai nâng bịa khla vì chỉ bịa cho bắp đại phụ dương sầm nôm po ở chân ruộng bị sa từ mưa được nông bạch chặn nan được cầm cho bắp xong rồi sau khi chui được nước từ ba bạch chặn nan được cầm cho bắp bằng tích hơi bằng to móc bằng hang website đó bỏ tis đại ca cái nào đây bằng ôn man mưa bằng tích chân ruộng bị sa ai bằng to sắc sa chơi như làm tis đại ca cái nào đó đây bằng to na sầm chơi bằng ôn chân ruộng bị sa nâng nông ca yộc nơ cam vị thì mỗi chúa tha bằng lại đầm ra cho bắp bong bồn ai cho room bong bồn ai đã ban được nông tour sắp đáy bong bồn ai cho play store này rub trai cao này hay bong bồn chơi lớn nhưng dân sẽ xe bịa thá bon na lai đầm ra chỗ bạp bó nó chả này bó nó chừng nó xem thử chừng nó nè bần chịa mà đòn tiết nì bó nó chừng nó xả vô lô xì nhục xì nhá vô tó mô chừng rô xả cho chừng bó xả bần tỏ bón là lấy đầm ra chữ bạc ổng ôn chừng luôn phía xa chạch nà tí nít nâng khơi logo bò lương chừng chinh bò mìa chừng chinh song khang nâng chạch lơ nâng tớ bỏ bốn chú nô vi sát cho dương hoặc đạn được nông tu rồi sạp đầy chân khiêm xôm bần to cho dục từ tay mặt đón được nông cao mì thi mùi nít thì xa miên được nông tu rồi sạp đầy rồi hai nè chân miên được nông tu rồi sạp đầy rồi hai chân dương cho tin đi máu nâng miên bị thả xịp hớ châu ân chà nâng miên bị thả xịp hớ vạch chân nà nục crom video
chị đào nị sịp hầu nếp để bóng bốn trong bàn ai kia xa chạp bạp nền nế cho trọng bịa sịp hầu nâng tớ và chân án ở cọng nông cả này để bóng bốn trở cả chung ngọt bịa nền nế chân ngô bịa tạm này cho bạp nâng nông và chân án ở cọng ai video đi cư mình này thay chị cáp bình dô tạm video bóng bốn á trong đăng xin xế nâng cứ ai mơ nâng nông video nâng chị chùm mua chun bóng bốn chung nông vi sao chung vô làm bị cho bạp bọn nâng bẹp bọn chìm mùi nâng cầm bì thi ní cư bọn nà lái đâm ra chỗ bạp ai chùm nói mùi tiệt ai chong bằng hàng chùn bằng bọn okay. Chân ruộm phía xa nâng cư website rồi bọc cả nạ rọt mần trầy bố bộ yên gầm bông chuyên dô lòng bí xa bàn nì tệ bọt tệ bạc nâng phong chân website rồi bọc cả nạ rọt mần trầy bằng bọn xa xê chìa xa khmai màu cư kẻ nạ rọt mần trầy cố nó chạch bí rô đò chừng thó mô chừng rô chừng tò sợ ấy còn nạ rọt mần trầy chân website còn nạ rọt mần trầy ní xong bọc bộ ôn chùi an nực nông website ní miên ai kẻ sạp xinh xê ní đời chì miên tùm bọt đá mòm bì dương bò miên đời nực nông bì dương chân cư nâng miên ra chân à xong bọn rô bó còn nạ rọt mần trầy nâng kẻ càng nghiệp xinh xinh bò chùm nửa tiết rô bò còn nạ rọt mần trầy bọc bộ ôn chân ruông phía xa bằng chịa bò bò nâng cho bè bò nâng rừng cam vị thịp này chỗ bạp ní bọc bộ nà ọt tù nà chứ xe xa mọc quýnh đầm bây ơi bức cho màn mình chạy đà lương vinh rưu có bọc bộ chăm cho video nâng lăng vinh cho website đồ bò còn nạ rọt màn trái cư nâng mình cao bình chạy nâng phêch nà bọc bộ nà ọt màn ách rộng toàn tì mình cao chạy đồng lấy bọc bộ nâng cho thằng ngày ní em bì rọt thò mà nâng đại bộ dương bàn bọc sài rồi hốt đọc bì mệt ra hơi đá mệt ra mà rồi mập hay bay mà rồi mập hay buồn sai nâng bàn to tiết nâng nong rót thả thom nôi nằm mong đập pi cần là mong mui cần là bồn chôn xây hạ phải chạy lang mình bà bồn dơ thả à vậy được không có bồn giấy sợi ỏi bồn khăng thức bồn khăng từ đầm bay ở bát bà nhà không phải chạy thả bờ dơ thả cạp sai ní vì ớt phải giỏi bọn chôn xây hạ sau xê chlau chlong chú mùi kẻ này đem mà bầm bay cọng nắng sau xê chlau chlong tiệt tử tại bà bọn chôn xây hạ dứt thả cả từ chết rồi bà dương dương miên pê tích nà mùi mau không mùi thay mau từ chết em bị rọt hòm rồi chưa rương đại bọn trời bà đọt sổ chế bộ lị cứ bạp cơ buôn hỏi xe ạch sơ xa mà thị bà nha nâng mần vị đại chạy cứ bạp cơ buôn hỏi xe ạch không cả hiền tại bà phụ ôn dô thả ca sơ xê khẳng đào miên bà giàu thất phư tử khoa nạc chông chụp an ta chông bà ta chụp an vì bố ca thì chết rồi bà dương dương thì chết em bị chết kê miên cùng nứt chung toa rồi bà kê chông bà ta cũng chứ luôn nâng cùng nứt dương mình chứ luôn nâng phía xâm đầy thế tại kẹo ni ní dương thở được chả năm thà kẹo ni mau đàm bay ấy đàm bay bằng vai công để chết đàm bay bằng vai ca để chết mình ao dương thì dương em bị chết bà chết bà bọn rã chết ta kê mà thử ấy kể mau đầm bay bằng mai crom chè chè hay bà bôn say hà dư tha chai panara nara chia kẽ ni trầm trơ so sê tâu còn là không chụp an ta hay mấy khai không chụp an đây không chụp an khẩm khẩm mình nâng miên ấy thảo kiệp nhạ ru khi miên không bàn ta mai xong tu không ti bôn say hà phôn chôn say hà mình bắt đi, khi mình chết từ tu bịa xong tu pin nhẹ na tiếng, pru khi mình ban than nhẹ tiếng nia khâu, quan là khi ông thay chụp an ta, quan là thay chụp an năng nhẹ khâu đây, đòi sạn năng phong, khi ông thay khi ông chụp an khẩm mình nhẹ năng nhẹ khâu đây, khi ông thay khâu đây, khi ông prap tạc khi ông miền tây và lia chơi chơi trả đường chiết, khi ông sằng khâm tham mùi máu liêm miền đầm lây, sầm rạp nhẹ đáp, sầm rạp nhẹ sờ xây khẩm mình, sầm rạp nhẹ này dây đòi chiết cứ thưa bà giáo đòi chết bất đăng ta hãy dương mình cầm đất khó khăn bà dô thật là chết cho mỗi chai bàn ra bàn bà giáo đòi chết thưa tử mình chẳng chứ đúng giá dô hãy bong vút sợi phơ nhưng mình to đầm nào tới mốc thân mình toàn chạp tới giờ phía mình đang còn là bong tròn bà chạy chứ đúng giá đau máu buộc không bệnh chạy ảm phí ở vầy tớ hai ta tí sợi ca cả nạ đoạn trái hơi rồi viên một trái phúm không rồi hô đó tí sợi cả nạ đoạn trái miền này dù làm trái hai đường bộ đoạn mùi na chia mà chạp bó tis chân luôn phía xa trái thá bộ đoạn chia mà chạp bó tis bọn toa mốc không xua xâm nua bà đành bà dương chia bộ đoạn chia mà chạp bó tis
tàu ban đăng hai rồi nếu thà ta dốc à vây mau bệnh chạy thà dương chia mà cha protest chân luôn bị giá trời thá chấp bắp đôi chân này bộ dương tàu điện chấp bắp đằng bay thui chia mà cha protest à một trai phu một trai khôn một trai sọc khai cứ chỉ nhẹ bấm ra protest gì mình men chia mà cha protest chỉ nhẹ bấm ra dương chia bộ loạt chia mà cha dương vô chấp bắp vô mà ra một trai đằng mi đằng nòm cứ chỉ nhẹ bấm ra protest mình men khi nhông cảnh cha là bỏ protest tại chỉ nhẹ bấm ra protest dương chia bộ loạt chia mà cha một trai đằng mi đằng nòm cứ chỉ nhẹ bấm ra phụ kê thưa tam ca bằng chia là bỏ bộ loạt tam rồi dạ nó bỏ tam bắp chia bắp an toàn đại hiệt tại dương chưa mà cha phải tới dương ở chết bắp dương pra kim bà nè bằng chợ là pu chợ xin dương chết bắp đừng ở chết bắp mùi nam một trai không bắt chết sợ bài chết pu rót chết bắp đừng ở chết bắp pu rót vô chết bắp màu pra đừng ở vô chết bắp màu pra pu rót chết đầm na ca này tại vì thi đang đo to và tiền tiền đừng ở chết này tại vì thi này ca đang đo to và tiền tiền tao mùi nam một trai không bắt chết sợ bài chết tỏ cơ lối tiếp trong cõi để phụ dương man vận dương làm ảnh minh cứ chạy tôn tận nâng miệt ra mà rồi mà phê phàm ní cứ như vậy mp ba cana admin này vô đặt một trái tì rồi còn dùng trái rồi vô ăn trái cứ bằng chấp tôn tì đào xả bố cứ tôi đại tài tăng tôi đã bằng cát cái nào đoạn trái thay hai chấp bắp này ca bằng cát nào đoạn trái cứ sẽ xây nông loạt hòm lớn sải thay tiếp ở chỗ nào mà ta trong khơi nơi ạc lạnh tăng tăng cái nào đoạn trái đôi chim miệt ra mà rồi nên nên miệt ra thì muôn này cái nào đoạn này này chấm phục thì đọc nó nè sốm tịnh nè cứ nó không chấm phục thì đọc âm pi rồi đọc tháp bát cứ miệt ra thì mà rồi đầm bảy đường ảnh âm pi rồi biết bằng cát cái nào đoạn thả muốn đây nên bên trong rồi ạc lạnh từ miệt ra mà rồi hơi bém cái tham bảo ăn miên dọn trái thế bờ dọn trái đang chăm thiên sa phô hết cái thời đồng bằng cát cái nào đoạn trái mấy cứ màu mưa nước nông miệt tam rồi đầm bảy đang kia xem pi buôn này ca bằng cát cái nào đoạn trái hơi nâng cái miên miệt tam mà rồi đầm muốn nó cứ dây em pi ca từ tu khâu rơi được bao cái nào đoạn trái nè trong cái đó cứ cái lái tham bảo sân bảo không cả này để dọn trái đang quật rồi vui tam ca vì liên nam mũi nó còn là vô tranh tờ sọc heo với chẳng tới còn là vô chư chẳng tới cứ ai ở bạn vô đoạn trái rồi có cái xe thá này vô đoạn trái sau đây tì nè sai đâu mình to đó miệt ra mà rồi mà phê bởi mùi thứ mấy hay ai đang châu đó mà rồi mà phê bởi phong còn mình đấng nè cái nông đi môn đường châu đó là ẩm nại tờ là cả nè sau phía sau mình chọc cho miền bầm non trong ban sẽ phải bảo bồn cách bồn riêng sản phẩm thì còn phải rất thom nên những ai cái sao bảo sao ai cái sao bảo bảo thôi ai cái sao son những thì sạc máy rồi có ai dứt cách bồn riêng cầm mà cách bồn riêng mà cách bồn riêng rồi có trong chỗ rum tay chia cầm nạp trong riêng xin ai thưa cả tôm nẹt tôm nong mọc bàn nắp đồng bảo sao sản thiết nhà sản phẩm thì còn phải rồi có tam lệch telegram son cao số bảy sam pi sam buôn học muối lệch telegram muối tiền nó cứ son cao số bảy bảy muối rồi pi bảy buôn bài trang tâm niệm tâm nương tam tu được sáp cứ ai vô lệch son cao số bảy mà phải bảy đọc cao số muối xung quanh phải bằng cung liếm xung chung điệp liếm